Dis morning when a get up and go round a back and a siddung pan back step, a piece a breeze come off a hill and lick mi inna mi face. But yuh know seh when wi feel dem yah breeze yah now, yuh know seh Christmas a draw near, yuh know. Christmas deh right a wi doorstep. Yes, man. But on another note, Miss Griselda, I don't feel good, yuh know. I don't feel good. Yuh know seh yesterday evening, mi go up a bush fi go dig mi two likkle potato dem, cause yuh know seh a year time mi a woman mek mi likkle potato pudding dem. And mi always have dis yah likkle shine pudding pan full a potato. And when I go up deh, canana poops, no potato. And I know a who tek it. Miss Griselda, yuh nuh haffi tell mi a ting. Mi know a who tek it. Mi know a who tek it. But yuh see when I down, I gwine go fi mi Bible. And I gwine go fi mi key. And when I tell yuh seh, after I go fi my Bible and my key, I will know who went up to mi ground and tooks mi potato dem. No man, I will know, but I tell yuh same ting, woe be unto dem. Woe be unto dem, I seh, Miss Griselda. Yuh hear weh mi a seh?